ХӀима кхочуш дуй вай? ХӀимой. ХӀимой кхочуш хьан цӀа догӀуш ду. Видео йоккхуш. Буьхьигаш мел гӀиза ю. Нагличий, батош даже. ХӀара мел дикина, хӀара бераш садоӀийла ловза, хьажа лам чохь. Иштта хаза буьхкина ловза. Ю аьлчи цецвер. Футболе лелаш ву со шолгӀа. Кхуза валийначхьана, кхин йоккхусти ловза, варца нислуш дӀаваха тхойши. Кхуза сарахь футболан ловзаре бераш ву схьадогӀу. Кхуза бераш вовшах кхийти? Футбол. Хьала, эсам хӀара вахьду орг ду, шар орг. Аллах бау. ХӀа, да тач, вахьду. Ши вахь чу ихин, да тач. Ӏовш вахь ихин, дихе ду. Ламан Ӏовш. ХӀа, ламан Ӏовш. Го, го, го. И уьйцу. Переходом, я? И уьйцу, ма, и цецар. Аллах. ЧӀогӀа сецан, хӀара меттиг яц. Хьан цхьа туьйранахь юьйцуш санна, иштта цхьа чу вогӀуш, и бӀов, и меттиг, и юьхьан, и йисти, и гӀаланаш йохийна. ЧӀогӀа хаза сурт ма ду кхузара да. Иза яц цига. И кхуза хӀоттийна, хьажа, и бинжол кхуза хӀоттийна, хьажа. Ца ло. Селхана бенахь бара, и шира бенахь. Хьажа, хьажа. Дика дара иза. И хӀинца и цунна бу хӀара, кхузахь бу. ХӀара шара орг ду. Мел чӀогӀа даьржина. ХӀана хьал буьххье хьала бу, бинжог кхоккхуш бу. Ага, бах. На егош дика ца го. Эла кигичан цхьа хӀума ду ма моьттий. ХӀара ХӀима олуш йолу шара кӀошт юьртан юкъ ю, майда ю, туп олу и туп. Центр считается. Хьажал, хаза болла а болуш, чӀогӀа хаза тойина, цӀийнина. Массо а хӀума, пожарный, лоьрийн меттиг, администраци, ва дом культура, ша долу хӀума цхьана метте. Ас хӀара берийн беш ю. Иштта. ХӀара больница ю. Кхузахь догӀу деана хилла. Лела шикъарахь санна чӀогӀа ца деана бах кхуза. Я, ша, ша. Хи мел дукха даьлла, хьажа шара ву. Зуда елла, он дес ца тӀе де. ХӀунда дехьа йолуш? Дала гечдойла цунна а, везан Дела. Я Ӏожаллин. А так, хӀинца вай хьадогӀуш ма дийццара. Конечно, кхечу, цигара сехьа вогӀуш цхьацца по причине. А мы же на весь мир всё это, колыбель именно цигара. Окрестность озера Кезиной. Эпоха Мустье. 80 тысяч лет назад. Эпоха чего? Мустье, вот. Мустье? Мустье, а? Ладно, ага. Ну, ага, ажа хьардича, ашельская, абевильская, шай период, шуьйкъе, древний каменный век, да? Слушай, 80-35 тысяч лет. 80 тысяч лет назад. Датировать я шух цик, кери, он шуй. Первобытный, стого лелин, или он шуй, а чеп, ну, киусы. Ну, тулгах йин хӀума шу. Первое орудие. Иш карийнарг цига, да? Да, да, карийна, хууш ма дуй, и меттиг шу, особенно на территории современной Чечни, 80 тысяч лет назад. Цига карийна, йохуза в районе Мужичи юй, цига карийна ю. Мужичи хӀокху Ӏайге? Мужичи хӀокхуза Ӏайге. уже научно доказано хӀуманаш ма дуй. А кхидерш просто къамелаца дуьйцуш долу хӀуманаш ду. Хаза некъ бу вай, машалла. Иштта ду-кх вай ламан некъаш, гуш ду-кх шу. Шарара охьаболу некъ бу-кх шуна хӀара. ХӀун меха ду тхо? Жахаз шайн берашца баьхкина, дӀавуш. Ер Кири-Юрт да ву. Оцо дина ду и тӀай. Дай?